Masxassa. Awusirasih 21 daqaaralay telefon angarawih networkey taamal kahasah ininnahay ana kamal taysit inih tan kontrakteritteh gabalay tabsi inih inme qaddowtem. Qafar rakakyak afay qaaday aydaadih kusaaqifan taynay inah afih ayruq afayday yessekedden. Massakadday konna bnale Qafarak mangafarratimah televizhine katatageytintat inih tan maqeto bukoy. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sin karqukoy daagulih sinilih taniyo Muhammad Qabdoy qimbo daagu fanahay gaqiyo. Awusirasih 21 daqaaralay telefon angarawih networkey taamal kahasah ininnahay ana kamal taysit inih tan kontrakteritteh gabalay taama tabsi inih inme timiddigem. Zeynu Kadir addafukota haggubalne dayusili. Qafaragatih rakakayih dooratakay awusirasih 21 daqaaralay silki networkahay faafay akah fakkimah ininnahay anbalalalay yeyseyhan kontrakterih taama kac qimbisah ininnahay kaal tabsi inih inme yesqessen. Tan silki networkahay faafayay nammalsak allakalay fakkimelem qaddowseh inih rakakayakay qaadake turizm biirokuy saqaaleh gifta Ahmad Qabdulkadirey edden inih qasra haddatay angaaraw sinimi takkeh tan taamay ane way taamak ugutakay 1 daqaari hummattay manggoh tanih tan dabaanahay luqs gutteh tanih tan esseroorak inih tanimi yesqessen. Dooroh gugusi huddurtuy leedam missoynay daganay akah qulteh sugteh tanih tan qaagiday sugteh taninke silki networkih esserok inimih taagahay ta esseroy raddisi suguk geytuhuy missoynake rakakay doolatay manggoh tanih tan taamay abaqtimeeteh tanimi yesqessen. Kulligeetinanin 1 daqaari fantinay adaara manggo gabtus esserus geni edde daparti dooro guguske dooro geetinanin dura manggo koranay ley silki ay faafi eles lugaarino tokindiku aham kaadu waqtah inih an dagara erkaken kaadu silki communication sa dabdar kaadu virus inihi amat letan se kaadu sisi kudurtu ka takkenna kaadu telecommunication tower network aba hedden yani kaadu ka hadisi manna kaadu afkan wuxuu waye telecommunication tower kaadu sisi kudurtu ka hadisi manna kaadu ala ili ayni sa kaadu ka hatablenna telecommunication edda sala hinihan salke kontraktori kaadu a tower liga hinihan. Rakakayakay qaafiyat missoynah kollejiki saqalah inihan Saddiq Ahmad iyyemihey ummattay manggo dabaanahay luqs gutteh tanih tan esserooray faafay egeyaanamay kadda ruftoleh tanih tan taamak inih taninke missoynay ummattah daganay akah qulteh tanink inimih taagahay ummattay gabahas golladdahay sittahay tehi taamittan faddintah tanimi yesqessen. 1 daqaaray silki ay faafay alle waq sugeh inih an daqaar kinnukuy 1 daqaari hummattay manggo duruhuy luqs gutteh tanih tan daddos esseroorakay esseroq teenak inih tanimi warsem. Ummatta kadda tuddiqedde geyta angaaraw kaadu fanteyna lih lonoh inih angaaraw takku aki daqooriyata lih lonoh angaaraw takku rakakaya lih lonoh inih angaaraw keeniki barsol fayya darxedeh yaanamay aka biniddeh keenih arah dagaggi sissiko kayfa fakah geyanak gitihi sinni gammik nagay maxalaanam faddintah yaanam wada fek. Qafar rakakayakay doolat daddoosih galakay qiggila saqalah Kadir Qali kinnuk iyyemihi 1 daqaaralay sugeh inih an silki networkih angaarawih taqabiitteetay raaqisuy kaddah tanih tan tuddiqleh taninke daqar fanteenak dabbahaanama ilaw doodi fanahay silki ay faafayittey 1 daqaari hummatta fakkintamay badhaabarsaleh tan milaagi taamoomak inih tanimi qaddowsem. Silkay faafayay nammalsa haddatay keenih akah fakkimah ininnahay yeqeenih afkanittey kaddamay maqeh tanih tan taamoomak inih tanimi warsem. 1 daqaara qaddoluy sugeh inih an silki networkih taqabiitteetay tan firriguhuy badhaabarsalih tan maxalittey akuktemeeteh tanih yatay silkay faafayay nammalsak lakalay keenih akah fakkimah ininnahay takku waytah tanimi warsem. Korid daqaarih ayyunti mangud duru yesserak sugeynihin silki network ay faafayittey sissikukuy taama fanakak qulakay nammal saklakalay aka fakkiimah innaha keena habeloonumuy warsem. Korid daqaarakay naharisa qala hinan Gifta Axmad Maxammad Maaxe iyyeemihiy korid daqaarih ummatay manguh tanitan sono tahali usuteynitan daddos esseroorakay esserok teenay silki network angaaraw kinnih taninke a esseroy sissikukuy ayyuntah kah daareh taninnaha bakay nammal saklakalay korid daqaarah ayyunti silki network ay faafay geelemi yesqessem. Silki network ay faafay qaddoluy manguh tanitan taqabitteetay keni gufaq sugteh taninke tekkeh tanitan maxalittehiy rakaakay doolatahay innike korid daqaarih ummattah migaqla gadda keenih gaqseyanamay baddaqsem. Cafar rakaakayak afay qaaday aydaadih kusaaqi fanteenay inah ayro cafayday yesse keddeenihin meytem iddegem. Idris Caraboy baarla daffokotnih dayyosele. Cafar rakaakayakay afay qaaday aydaadih kusaaqi fanteenay inah fih ayro cafayday yesse kedden. Toomas kaddetay tengeleh tanim kaadukuy baaroh addaake af abbaaroloy geytintah tanitan baraabar sare Cafar diyaasboorah doytitiy edde tengelehiy sugtem. Toomas kaddah arqal geytimak fakkenti ab abteh tanimi rakaakayakay qaadaake turizim biirokuy naharisa qala Gifta Axmad Cabdulkaadir kinnukuy iyyeemihit Cafar afih ayroh maskaddetay tangaluh timeeteh tanitan Cafar diyaasboorah doytitike unka amquq timeetenimi iyye kalakalay Cafar fiqqaagidi fare Cafarih baral dirkih yanim aaragukuy Cafar fiqqaagidahay hangeeqenim faddintayanamay yesqessem. Sinni baado yaadhigeeni, sinni baado waqtaana sinni ummata edde tan qaalat yaadhigeeni, kaadu sinni ummata, sinni ummata fanahamma yeeni, sinni baado yaadhigeeni, qeelo le taama hinnay. Diyaasboorah kaadu qeelallo takkuditah tan taama kinnim issabbataha. Akki diyaasboora kaadu ammate baado yaadhigeeni, baadol kaadu yan qaalat waqtaana. Baadol kaadu yakkehnihan investment ke dadal kaadu. Sinama hali le, kataysos le, quggaani le wokkeli. Wo sinnih lih taninih tanim mara kaadu Cafar baado baahana, Cafar yaaysideedegeeni, Cafar kinni mara kaadu. Barsaanam. Sinik cambalsinta, wokkel racteh tanitan Cafarak cambalsintan kinni waya. Ada calluk kaadu inki wacda gidi yakkehni mari cafayda tani program ina hakki wayte. Ummaan wacdi ma maataanay. Inkintu, inkintu. Inna kaadu nuntinamo family qaddole maatin im hakki wayteki. Gaabo waynihi, ada calluk amma yeni. Ada calluk kaadu daffa yenihi, sinni ummata addal takketan taama waqtaanam kadda saami kinnim issabbataha, unku ana harak muqtimeteni hinnahay. Qiggilakay tam arqal geytimak yab abteh tanimi Cafar rakaakayakay afay qaaday aydaadih kusaaqi fanteenak naharisa qala Gifta Cusbaan Maxammad Kandi islikatukuy elle qaddoyseh yan innalay Cafar dhayloy Cafar afih goorih taamittay seeqoka haben qibinittey ta cafaydat tangaluh timeeteh unka amquq timeetenim iyye kalakalay afay qaaday aydaadih kusaaqi fanteenay edde dhisinteh tan udduuruk dabbahanamay baraabar sale qaagiday afti qaddol abakay qangor eddanukuy baraabar sale tan taamami abak timeeteh tanitan fanteen kinnih tanimi baddaqisem. Cafar dhayloyu, Cafar afih goorihi taamittay. Seeqoka haben qibinay. Inkihi unka amquq faydal geytintoonuh iyyaanamay. Toohuk lakala, linoh nan daffeenak hadafa afay qaadaake aydaadih kusaaqi fanteena taabakay tabanke malqina liggidi hinnah tanillo wittahay. Ugutte saaku afke afti gaddaloysiyyu, afke qangor gaddaloysiyyuhu. Fanteena diqisi taktene, asaaku hoq qaaqate tikkorratehi, afay qaadaake aydaadih kusaaqi fanteena namma qaaqate tittosaka, afal nagayyan fokkaqkah yakkennay, qerrittenkah horbissannay, temeergenkah gablussah taninnaha, teeti tosse qaadati qaaqati yakteenay. Toohuk lakala foyyaak uguttu teehi, yalli kaa qabaya, Doktor Jamaal Cabdulkaadir Reedo, baaro bagulu iske is qeelahnihan maraha, rakiibo kaak qide qabeehi, aalle waa malqu, baada fitte guftekke guffu heehi, baada fitte maqnissa maqnissa heehi. Illa qabaloy tama gudgudutuy tengeleh tan maritteeke baraabar sare Cafar diyaasboorah doytiti Cafar fiqqaddoluy abaaran faddintah tanitan baraabar sare esserooraake tumma bulitte elle dhayusenihi sugen. Cafar af Google-it gaqama, Cafar afaha kull caddulu dadalaha micehi, Cafar af addahma haytay. Aben taama kaaduna wa ki malcibaadi attel tanih ma tanami ne kadxoh sugtemi. Dagon gide bax aba wacdina ittaha, ittana sakadeh, taama mice taama adxoku ittaha tukumsiran faddintah ittihi. Tootiya caadanek takken faddintah. Naharak naf gaabooso akaffalemi kaah biyaaki tamari ani weemi. Kaah biyaaki tamaraya barkeel cukaah maxala ani weemi sabbata. Gaabooso fadaq maanina nafsi nama faka fal dadali afa. Inki cangarakaka wak xeelallo hedde yaabak sugteenih tanin. Wo Ingiliiz afah gaala yaanama Cafar afaha. Wo inkitto wo Ingiliiz afaha inki cangara tas xassem. Cafar afaha taban takki wo cangara. Gaala, ala, rakuubu. Dubuh rakuubu hina yam. Soosaytu, addo, nargo. Gaali tabnami gacali. Cafar afa dadala afay, wo le marakah tacabbayyihi, gaabooso urri kaagbe afat wo barril. A magaalal kaabayseenih, kaabaysan magaalakkaha Cafar af wo leen barril yanihi, maxal leenih wo kekkaa gaaboosaanan faddih maktane. Cafar baadoh addal yakkeh yanihyan dadal. Fiirikey naabbeh nableh. Namme haakay kaadu wo himit ostu ossa mara elle nakku duddunannaha. Wo himi hadda tumma bulih fikrat yaniki neegu fayyaanamiyye sugehi. Nanu Cafarah noobokehi, Cafar eddetan diddibaane biyak tamara kinninu. Cafar kaadu diddibaanek tabceeh bisoh, ellettanna kaadu gunnusa mara kinninu. Boola fadeh gidey takke. Inkikkel Cafarah ya fikkireenih dadlaanah, woyse yaani, dadalal ya fikkireenih, wo away taniimik bisoh elle yanikki inkaar xalteneki tokke gufnan fannah, elle naciishu dudnek naciishen fannah, elle naciishu dudu aynekneteke daagu kaknaalleh, tukaah rubnan fannah. Cafar afa akkek taturray suguhnaanihi, nanu camballama, Iroba xaddol, Amerika xaddol, Kanadal, kulli baarulu yaakubeh yan urri afkah baysi waannaha, arawa sitat gaxxane suguhu, tokkel urri Cafar af bartan faddinta yaanama nek mabla. Caalamal Cafar kinni mara yeergeenih raacaanah naf kaadu yan tabbimek gidihi, akkel yanih yan maraake afal yan mara arawa sitat gaxxate suguhnaanihi, Cafar kinni maraake, Cafar baaru kinni baarooke, Cafar kaki yan ummatta, nay siddigen faddintah toh nay siddiguhu, naf kaadu kullikken nay siddigen faddinta. Tama godgodotuy tengeleh tanihtan marittey ugusseh tanihtan esseroraake tumma bulittehi tama fanteenakay ugittah tanihtan dogorotiy faddimeh gaxsa elle abakay Cafar afih ayru cafayday gedsitak sugteh tanihiyay elle faddintanalay tumurricem. Awsi rasih dintokoy sifrat dacaaralay alfey malxina bool takkeh tanihtan hektaray barabar salih tanihtan murtitteetay lamrituk geytmaanah ineenemey sifrat dacaarih miraaxiniy siddigem. Amin Xabiib adda fokotnih dayusere. Awsi rasukuy sifrat dacaaralay alfike malxina booli hektaar takkeh tanihtan baaduluy barabar salih bucure murti abcuruk geytmaanah inemi sifrat dacaarih dintoy caddossem. Baadoh xaddoluy gedisakay geytimaanah ene andadhi raatih taddeer araxat gaxtuhuy sifrat dacaaralay maaciddaake silaaloh inki hakkihan xoordaabisakay geytiman. Axoordaabisih arxal geytimakay yababteh tanimi sifrat dacaarakay dhiinisso sacalah enan Gifta Cali Carba iyyamihiy awih udduruy baadoh xaddoluy kaddahan giyakah xeenihne andadhi raatih taddeeray ni dacaarih xaddol araxat gaxtuhuy maaciddaake silaalohuy inki hakkihan boolke soddonke koon alfi xadhay daabisaanamih taama cimminteh tanimi warsem. Sifrat dacaarih xaddibinala, andadhin, macnah raat xabnuhu, barsalukaaduhu namma gurral waginnah. Adxihiy, makminti xoodhkey rawo xoodhuy. Makminti xoodhkey marotonke sideex alfi. Taga macnah daabisaanamay. Idaawo xoodhukaadu tonna sakla tabanke inka alfik daga macnah daabisaanamay. Iitaffanah macnah gaxissa yaana boolke soddonke koon alfik daga macnah iitat daabisennoh yaanama ikraaroh tanimi. Takka akkaha, away aakmal macnaha makminti xoodhu away fikikisni. Kulli qabaleh kuraabiinih macnah. Fanteenal daabisno enam, fanteenal daabisni, hawaya elle daabisnimi cundaaniti fanteenay. Harsayru kaadu tonnaha cimmook elle macnah elle cimmisnihnan araxay. Asaw kaadu macnaha cagitak nammay hatto hadda kaadu hedde caginnihnan araxay yaanamay. Tah kinnimi sabbatalay, axoor daabisaana makminti xoodhu hiyaanama. Makminti xoodh kaaduhu loowol nexeh, Luusis kaadu hiddeenih hiyyaanamay, makaadu akas wulisinilnuh hiyyaanamay. Tah kinnim issabbatalay, kulli awdah inki kulli burak addal qahtaya hiyyaanam macna. Nammal fike tabanke kono haytolli gidalay, buqure taamami macarroysonuh giffole maxalaba geyt maanah inimi Giftah Cali Carabay caddoysem. Ni daqaari caddi binala, ikraarsinehnan ikraaroy macna, nammal fi tabanke konoyuhu, macarluk macna elle taamitennu ahka kinnim buqure. Buqurettal macarluk taamitennu hinne. Away, macnaha basalay kaadu macna tubleeni, cundaaneti taamagginu. Macnaha ti edde culehenihan basalay macnaha cash crop. Wacdiki macna, tu wacdik culusuri tahtanih kaadu kaddahanki iyyaana macnaha kaknexemi. Alti buqurera karmal inkihi, buqureti buqurenimi. Badaabarsalehtan kaaduhu, cundaaneta eglah dhisaka, buquretta moomilken diggoysaanama hiyyaanamay. Wok ekkalah kaaduhu, data giti fanaka gidaheni hiyyaana rooxal. Kontiinerowak carwa dhisak, nigdi ma'akkalitte kaadu fakaana gidihi, hangitini biritiya hiyyaanamay. Tonnah rakaake kay maaluke maddur dadalih biirokuy maddur luddalay Xiggiile Sacalay, sifra daqaaralay taamah afkanih madabah inihan Gifta Darasa Maxammad iyyamihi, baado caddaluy yenihan afkanak ugu tabakay, ummattay daddos taamoomiliy, ugu gugusaanamih taama fayyal caddol gedsitak geytintah tenimi baddacisem. Baado caddol yenihan afkana, fade way ummatta, isi bura cadda kinni way, gosa cadda kinni way, tuk tiina ta isi bukin faddinta, takmih ta cabemiki, tan kammimik tuxaanan faddinta yaanamay, tok ugu taka, way dur adaga litan caddon adigi, adaga qalatani, ni ummatta kaaduku, saci monoke, saci, sa'aggin bayniyan dalotu, ta eci ummattay, uhdubuku, awaqtini ta yaci makkoy tan kinni misabbitihi, barsaluku ummatta, anna leelehtan darifala, tak yakminiyan xalammiru tekkeki kalah kaaduku, badaabarsalehtan away kaana baynah basalay, away basal kal kaaduku, anni celbo cidaanimi xaagidi loonumuy, wok kalah kaadu badaabarsale duyye, away nablina raxaka, xelta tana ruxaka, sidixa raxeni, aqda galena raxay, ahagguba kaadu addo bayniya wacdi gersi, ummattay, sittaluk gaxayna, sittaluk cokkol simaka, basal cidak geyti mana, basal waqti aham, xaga cidenu sugen basala way guftamay, sidixal si ikraaruyu, sagala tabani ikraaru rakaka caddol tekke sugte, yali xim xiwo sugeniyan afkanala, barsaluk ummatta, laban dudana hin darifa, ummatta taama taka xultannay, isinni gabaka taamiseninnay, wok kalah kaadu, taamisenimiki, dolo taka genin habanan faddinti yaanamay. Tonna sifra daqaarakay sacay buqureke ginok gaddih kotbeh burakay sacalah inihan Gifta Wagris Xaffa iyyamihi, adaqaari caddaluy 1500 hektaar takkehtanih tan baadoluy, 2000 tana buqurabay badaabarsaleh murtittelle cidakay, buqure taamomi gedisak geyti maanah ininimke, barsalukuy, waqaamah awdalay 100 hektaar takkehtanih tana baadoluy, basal abqurukuy mece dalo tan ballayu geyti maanah inimi siddigem. Sifra daqaarala, 1500 hektaarak daga takkehtanih tan buqure akku geytemtaada wayi saactalay. Ta baadolu, 2000 daga takkehtan buqurabatanihi. Awaye haddala, ama karmah ugugusiyaha, karma buqure mangum isabbataha, rob ganah kaadu akah tablenah, rob way dumal akkulehi, rob geen kenteki, mecehtan buqureraya, tumbur cumitanihi, murtika geelonunni cammallahay, insha Allah, yalli amri kalihinnaha, mangohtan mari buqureta way, karmah afkanal, edde xuleni heninihi, xulen buquri kaada raxat kah gaxtan, nanu ka duddahane amalkin xatennu yaana mallinuhu. Waqaamaka asa kolle geytinnama, daroffaage makaftay, siitata waqaamala 100 hektaarak daga takkimi, tanihi, basal ille akkihi, basal akkalah kaadu gaarsimillalli takkihi, barsimillalli tan xaafatu watani, mangi basal illeni, nammi hakkaada waya, mangoke, babbaye kaadu nahtan xarammiru kaadu kenih nexihi, daabsiteninihi, away kaadu karmas durkini misabbataha, barsalu kaaduna, ummata taamal kah tangi xillen habaanami, taamomi, absiisa gennahay. Waqaamah awdakay, daroffaageh makaftalay, basal buqure abtahtanih tan buquraba intemihi, dubukuy 1 hektaaray takkehtanih tana baadoluy, basal buqure cidakay, 420 kuntaal edde geenih ininimke, ah kaadukuy mece dalot kinnih tenimiti yaaben. Away, amah 1 hektaarak daga takkehtan baada hamay, wo 1 hektaarak daga takkehtan baadolu, 420 kuntaal. Hinnahtanimi akak tabci ho yaanama, ba koonah lix makiina fanah yakke hiyyaanamay. Abaaduku maxaaninnih kaadullana kooduma bokkollo haak sugnekka hanal taamitaana mangiha baqma suginnoy. Awa tiit, awa basalkiya badaabarsalehyanti cimbisnemihi. Wo bokkollo taamaka yayseh yaanamih dalot eddege aknimiitimi mablalhiitillinu macnahay. Tamannal taaminna yaanam. Fooxa fanahay karma buqure macarroysonuhuy giffele maxalabon waanah ininimi caddoysen. Laale Casaamina kee kataysis diqsittah tanihtan egelay ayyuntah ayfafelletax enduddah tanihtan gurralay taama cimbiseenih geytimaanah inime caddowtem. Axmed Adam addafukutnih dayosele. Laale Casaamina kee kataysis egelay ayyuntah ayfafelle xinin diicaanah innalay badaabarsaleh tanihtan taamomi adxihiy dabbo kee faanan kee tonnahay hoteeliyat ikohlih hini marakee hoteeliyat taama aba geytimah hini ammarititahay tellemo xaagiidakay basal kee timaatimi badaabarsaleh tanihtan xaagiiday dayyuusak geytintah tanihtan egela kinneh tanimi caddowtem. Tama egelatay federaalak sayyo kee ayyuntiino xaagiidah malaakakay malaakah tanihtan Doktor Ergogge Tesfaye kee Cafar rakakakay sayyo kaalaca xaagiidah biirokuy sacalah tanihtan Gifti Ceesha Yaaseeney rakakakay taabinna kee mehratay dakakan kee enterprise daddosiyeh biirokuy sacalah tanihtan Gifti Mayram Wele Sangtaanekuy rakakek fayyole mirooxti tama egela aba geytintah tanihtan taamomit gufne abiinih ininen kee ta egelay barsalekukuy dabbo bixisaanan kee dabbo kee fiyyalay aba geytimaanah inin taamomli fooxa fanah iyyaanan faddimtah tanin tama raxalkenih caddosen. Laale Casaamina kee kataysis egelakay xiggila koobah iseenay inihan Laale Maxammaday Laale Casaamina kee kataysis egelay aba geytintah tanihtan taamomit fooxa fanah intohoy doolat kee xanka gaddaleelay daqot keen iggaxtan faddimtah tanimi caddosem. Nanu ninnihi badaabarsaleh tanihtan taamomi aba geytinnamahi Asmara haddalay hoteeliyata asbeeza dayyosnahay maaci howwaytiy dinnichiy, basalay, shunkurtiy, timaatimiy, kaarootuy, kaaracay wonnah tanin dayyosnah namme hattoh kaadulleysaka Asmara xaddibnala dabbo ohalaysun geytinnah dabbo kaadulleysaka lassahaynihi ummattaha dayyoysak geytinnah xalway yeni missabbatala yakminihi awenmi kili hoteeliyat takku badaabarsaleh tanihtan marittitaatihi axayuk geytinnah axa kafala difaacittelli tanihtanik keekee duffuumeh inih yammaraha nammadda nixiihiy. Awaka fooxa fanah kaadulleysaka annah dogom badaabarsali tacbittenettenih woh maxaa inteki awak maaco sinamehelle dayyoysan owwaytiy badaabarsalemi mangoomoy riki akaknet ractetenihi. Laale Casaamina kee kataysis egelay aba geytintah tanihtan taamomitiy fooxa fanah intan faddintah tanin kee kalah ractih tanihtan Cafar cundaaneytiy cidaddok isinni deecoonihuy egelah gaxakay tannah tanihtan taamomitiy culaanan faddimtah tanin Laale Casaamina kee kataysis egelay aba geytintah tanihtan taamomitiy fooxa fanah intan faddimtah tanimey Maxammad Xummaday caddosem. Cafar ummata xaddol Itobbiya xaddolu taamitewaana macay dhiidannani ka korbe xababnan faddintama inaacitaanan kee sinan gaba cambaalanan kee Ameerika sinde cambaalaanamaka aha kwadiri Cafar ummata kee Itobbiya ummata kattan faddinteana madxe. Cafar cundaaneytiy isinni magaala cidaddoy isinni gabatahonuhu egelah dissimakay taamitaanan faddimtah tanin kee tonnah kaadokuy Laale Casaamina kee kataysis egelay aba geytintah tanihtan taamomey bisoh intohoy doolat kee xanka gaddaleelay daqot keenik gaxtan faddimtah tanimey aktivist Yaaseen Baraxley caddosem. Casaaminay Laale kee kataysis egela dabbo bixisaanama keenik taamay egelah gaxayeenih dabbo magaala xaddolu ummatah ayfafyaxeenimey tuh yaanama Cafar cundaaneti duma gersi maritteetanih bahak sugteh tanihtan dabbo magaala haddal bixisay egelah dhissimmay dabbo maashin kee faddintan dayyosihenihi magaala haddal dabbo kee faanama keenik taamay tuh kinni misabbitinnih liyo hamma balah atu gaxtiki Cafarah dabboy iruq tamaatuusuteh injeera kinno ay baatik tamaateh naadhigehi minibaasa teerrehenih baahan baatik. Tuh kinni misabbitihi Cafar cundaaneti egelah dhissimma iyyeh Cafar migaaca Cafar kinaytah tanihtan magaala xaddol irookuy Cafarak awdaggi dakkis innihtan dariifak neh tamaateh tanihtan dabbo kee injeera raccantihi cimbo hasaaku dabbo dayyosaanami xaddol egelah dhissimma iyyaanah baanah inin taama beera injeera fanafayye heeloonuh tuh kinni misabbitihi inikihi magaala xaddol caasimala Cafar cundaaneti cidaddo isinni gabat haanam decsittahay tuh yaanama kaddasaami nammaytah kaaduku Cafara fattamte belloy maalu gabat lem Cafaray keeftam Cafar tikki bara kodirili atu baado elle tanihtan baado yiimi intu duddama cidaddo gabata kaklito ta wacdi kinni misabbitihi agiddayto Amxari migaacal tanihtan tebbelloy Amxari gabat cidaddo kaklehinihan baado takkima faddinteha Cafar cundaaneti Casaaminay Laale kee kataysis egelahinnaha mango tanihtan egelaali mango maraxeelallo akkiloonuh iyyaanamih mabalaliyo. Carrih rasih xiintokoy talalak daqaarih caddoloy andarraatih taddeerak ugut abakay 150,000 daabisoonu ikraariseeni sugeenih yaninem takkay immayay paartiike doolat ikraaro kusaaqak lakalay tamakkel sugeenih miraaxini coor daabisanamih taamay gerseenimi caddowtem. Cali Cabdulqaadir Baarla dafukotnih dayoseli. Carrih rasih xiintok talalak daqaaral 2019 liggidak andarrin rat daffeysaanimih taddeerahay 150,000 daabisoonu ikraarseeni yaninim daqar xiintokoyti yascasse. Talalak daqaarih caddol 2019 liggidakay paartiike doolat ikraaro kusaaq abak sugeh yan miraaxini coor daabisan tamaarxal geytimehan kusaaq miraaxisak sugeh yan Caafarak ayyunti caafiyatih instituutok naharsi daayirektar Doktar Feraj Reebisa elle baddaqseh yan innalay abak sugeenihnin kusaaqak lakalay baaco caddol tanih tan taddeerak tiyakteena tan andarin rat daffeysaanamih taddeera abakay kullinumuy isi raatakah daffeysan hadafah lenkinnih tanimiti yaabe. Rakaake caddo abak sugnehnan fayyale miraaxin daqar ke rasi caddol owisaka fanti miraaxinu ke gubi miraaxinu kusaaqisaanami taama sugnemi. Asaaku elle cabo ayroy, elle cabo ayrolu coor daabisi programo macna. Kusaaqisimak sugteh tan miraaxinu ke taama beeniti coor daabisi taama abak geytimnah. Elle geytimnama talalak daqar caafiyat fanteenal geytimnah. Hakaadu baaro caddol yanihan afkan ugutma abaka talalak daqarala macnahu 150,000 daga yakkehan coor daabisen yen ikraaro bireni sugeeni we ikraarok taamakteena yaanama. Talalak daqaarih caddoloy makmooke iraawo caddolo tittatay 150,000 daabisaanamih ikraarokoy 120,000 daabiseenimit yaabeh yan daqaarak xiinto saqalehan Gifta Cabdu Adamay raqteh tanim araxat hoonu macalak geytimaanah yaninimiti yaabe. Ikraaro caddoloy yankame coorokoy ke iraawo cooro fanata siitat 150,000 daga yakkenihan cooro daabisaanam ikraaro tanimi farakakay doolataka daqarisitto xiina ke buqurey taddosi biiro kaadu elle taarigintonna yo ikraaroniki sitalle cara wuk rabnehnan ikraaro kuktuma abaka. Laakin hatam cabney innehnan ikraaro taraxat daabiseno yanamih mabalak lino. Takka imma abinaha 120,000 daga yakkeniyan iraawoku yankame coori fanata daabisnuh xiqnehi hiyanamay tasaaki ayro yani taway tagaso caddala 150 daga yakkenihan coor daabisneh. Daabisaanahinin coor canaawisakay ummattak gabatagalil andarin ratih taddeera araxat heeloonumoy talalak daqaarak maysaddagam maktabih saqalah Gifta Cali kataysaake daqaarak miglis afteenah tan Gifti Xasna Maxammaday baddaqsen. Talalak daqara duma garboh yan daqarak sugtehi badaabarsale cooroy kaadu aki baacol geytimi wa elle sugeh yan baacoy. Awaya waktitteek wadiri coor kaka katakay woysay buqurar cuk coor elle bayisak imeti yan daqarowaka daqarakteenak innimi sabbataha. Awaya badaabarsale coor kaadu daabisaanami caddolu nanu ikraaro luk sugnehi tatirisenata mangoh yan coor daabisneh. Awaya kaadu tabanke inkarodak yoqeh yanihan xiinto ommaraake daqaral tantana fayaabak cabbahaanamay taama beeniti kusaaq luk sugnehi wo kusaaqa gaballe kallennala ta coor daabisaanamal kaadu ikraaro luk sugnemi sabbataha daqar caddol boolaylo o caddata ikraaro luk sugnenkinemi sabbataha. Axar daabisaanamala kaddanah tan fayde ilinonkinemi sabbataha awaya kaadu tanih tahitan taamomiki milaaguk tiyakteenakinemi sabbataha. Wohu sabbataha wo coor daabisaanama nek dirkitekkeek sarra daabisananihi. Sagaalak cabbahaanama iski rasi fanteenala kusaaqa sugneh wokkeek annah nimeetemihi. Asaaku taama beenitke qabaleh liqoona birik yonnamay kaadunanaha gabakakallahaynehi cadar takalat cullehi ataakilti foox affana tudiq allele cawan milaaguy badaabarsaleh tanin leemi sabbataha tudiq kaka woh yakke nammay haytohu foox affanah kaadunanaha asaakunana macnaha elle geytinnehnan teena taabiya caddabanna dubuk akke kalaha mangoh tanih tan biiroorak cabbahaanama iska awdaffanaha tiyaabenno yaanama. Talaalak dacar kaddam andarini kadda cooro leyhan dacar kinnukuy ginook leyhanihan gaarobo akak daxrisakai andarin ratih taddeeratai tayse taamomi aboonuh taamitak geytimaanah Cafarak mangaafarrattimah missoynak Cali Cabdulqaadirey talaalaka. Yukreen ke Ruusiya fanatai boode henihan carbik geddamahai baad baaroralai maaciddi tacbittetai boode sugteh tanimey tamiddigem. Takka ikka awih udduroy Yukreen ke Ruusiya baarooy maaciddai baadah keeftuh sittin geeyabteh tanimey tamiddigem. Adda fokotah gubalittalli kataatinnu. Yukreen ke Ruusiya fanat boode henihan carbik geddamahai baad baarorahai keefak sugenihanim maaciddi soole sugehenim takka immayai awih udduroy solte sugtehnitan maaciddittey baad baarorah kah keefaanah heninnah Yukreen ke Ruusiya fanatai sittin geeyekkehenime caddowtem. Turkiya baarokuy data badih dariifalai Yukreeni baad baarorahai maacidda kah keeftah taninnahai Ruusiyallukuy sittin geeyabenihenimey yiisiddigen. Tama sittin geey harhal kaadukuy galli maroh eglakai naharsikut baabinah henihan Antonio Guterres elle geytimeh yeninke Ruusiya ke Yukreenik timetetnitan adoytitte kaadukuy Turkik Istanbul magaalalai sittin geeyabenihenimey timiddigem. Yukreenike iroh caagidih kutbeh burai baad baarorahai badhaabarsale murtittey data badih dariifaakai kah keeftah taninnahai sittin geeytte taabenih yeninim yesexseh yeninke Yukreen pirezidaanti henihan Vladimir Zelenskey Yukreen ke Ruusiya fanatai yekkehenihan caalamal booddehnitan maaciddi tacabitteta kah ractah taninnahai sidor digrelehenime yasxassem. Yukreeni data badih dariifaakai baadahai keeftah tanihtan badhaabarsale murtittetai caalam fana kah beytah taninnahai tama dariifalai amni cayliya kah diggowa heninnake Turkiy galli maroh eglalli cattimakai tama dariifalai badhaabarsale tacabitteta kah boode waytah taninnah amni caylitteta diggoosak geytintah tanimey baddaacisen. Cafarak mangaafarrattimah televizhiine kataatak sugtem assa kaddale toobukoy kataatak sugten daagi magidet yaade daagullu siinille sugtem yoo Maxamed Cabduk sugte yoo legetuk mucuk raacam.